Kuminsá na ful e final di e parti ku nos tur a wak, unda ku e minister ta bisa don't go there, siendo ku e trabou di prensa ta hustamente pa bai unda ku e outoridatnan no kier pa bo bai. E ta e trabou di prensa pa hasi investigashon, e ta trabou di e siudadano pa ta krítiko i pa nos por ta krítiko nos mester di informashon. No ban lubidá ku ora ku pueblo ta duna outoridat na un minister, e outoridat aki ta bai huntu ku un responsabilidat. Anto esei ta nifiká ku e minister mester duna kuenta na pueblo di lokual e ta hasi, pero tambe di su maneho. Anto hustamente riba e punto di maneho esaki ta kai den mal tera. Pakiko? Pasobra no ta ni sikiera un luna pasá nos a skucha e prome minister ta papia tokante di su maneho pa ku e frontera ku Venezuela. Anto den e papiamentu ei e minister a indiká ku e lo perkurá pa prome habri e frontera pa e transporte marítimo. Pakiko? Pasobra esaki ta mas fásil pa kontrolá. El a bisa ku hopi hende ku ta bin via avion ta keda na Aruba. Anto e ora awo bo ta wak ku un persona integrante di e mesun gabinete aki ta involukrá den un kaso unda un persona ta bin for di Venezuela via avion ki nan ta keda na Aruba, tin dokumentashon ku ta prueba esaki. Anto e ora ta lansa preguntanan pa ku e berdaderamente e integridat di e gabinete aki. Pasobra bo ta papia ku esaki ta bon maneho, pero awor kon nos por konfia ku bo ta bai kumpli ku e maneho siendo ku den bo mesun seno tin e aktividatnan aki ta ser tolerá i es mas ta ser stimulá. Anto ora ta hasi pregunta ta bisa don't go there. Si nos a yega awor aki nan e nivel di paisnan latinoamericano caminda cu bo tin e dictadornan cu ta bisa na prensa kico nan mag y kico nan no mag di cumpra. Laga nos hopi cla, den pasado un un minister a wordo persegui pasobra tin un persona na su cas di vakantie cu a trase cachi. E persona aki no ta un persona cu a permanece dos aña ilegal na e pais pero ta tin dos cinco mil luna di vakantie, e bin try out o asi ke keda, nan a persiguiele pa mensen smokkel. Awor aki nan nos ta konstatá ku tin un persona ku ta wòrdu divulgá den prensa ku tin un persona ku a traha na un kas kaminda ku minister tabata permanesé i ku e persona aki lo a traha mas ku un aña ilegal i ku e persona aki un dado momento a wòrdu botá riba kaya. Esaki ta un kos ku mi ta kere un minister presidente ku ta forma parti di un gabinete mester por bisa prensa ku tende bo sa mi a haña informashon kinan i mi ta bai investigá pa mi mira realidat realmente kiko a sosodé pasobra no por ta posibel ku minister presidente pasobra ku ta bo un famia di bo ku ta mep Bo ta haña ku esaki ta un kos ku no mester ora papia riba dje. Pasobra si ta un otro hende, lo bo a papia riba dje i lo bo ta papiando riba dje añasnan largu. Nos a mira menos presidente aki algun dia pasa akusá hendenan inosente, simplemente pasobra ku e tin gana di daña nan nòmber, hisa benta riba nan. Pero ora ta trata di su hendenan yega na su partido, su famianan den su partido, e ora ei bo ta mira ku e señor aki ta bisa, Don Godel. Bo sa, e, e, pa Ursel e gobernashon aki a kuminsá hopi malu, pasobra nan a profilá di ta otro, nan a profilá di ta e partido di kontenido, pero ni kontenido, ni transparensia, anto lokual sí nos a wak ta ku el a koe e template di e prome minister, anto por ehèmpel bisa den un reunion públiko aki ku e no sa, e no sa. E no sa, e no sa. E famoso e no sa, el a tum'é over. Anto, ademas di esei, e ta bisa kosnan ku simplesmente no ta bèrdat.